Jotono sarik kaham, bai jotono haino hai lamsogo teisa kwtal vlog o, tini khe ang nairiko. Wngkha tamo hin thalik bwlwngo ta, thalik rok kuwai rok. Ta khe ang chini nogo soni puja mwtai rwna bwla, hwnkhe abo lai kisa kholnai, khos kholka baksa. Hwnkhe tak phunukgano, tamo khai kholani wa bwtwi jatok phunukgano do. Eko ang baksa khai kholwi se paibai kha do lai, hwnkhe ani kan katham kholka ta, hwnkhe ani wngkha tamo hinani. Wa bo ni heri kwbai kaham naharjakliya ta. Waisa bai no beldwng beldwng se wng tongsio. Wngkha lephang bwlai kaham khe ongkhaya lai bwlai ta. Nok nana hin tongna nogo thangwi tamo naitwi naitwi mamang o gamsa nang gamsa mang. Mane ang o ri chumui comfortable wngjago ta. Hwnkhe aboni bagwi mo mang nogo thangwi chumjago. Tei soni puja rok rwna hwnkhe to lai rok nangya diba, mwtai prosad chanani tei mui rok kisa misa chanani hwnkhe, hwnkhe aboni bagwi ang lai kholka ta kebo se kholnai kwrwi. Wngkha borok biyang biyang thangwi o chwla rok tongma bo hwnkhe ang kholwi tongkha ta. Tei haphano wa kaham najak hai wngkha moto wa soi ekebare sai hamliya. Tophano hai kheno kosto mosto khai kholbaikha ang wa beldwng beldwng kwbai najak phano ta. Hwnkhe yang ani bwsajwkno ni hinkha ta video kisa mane lai rok kholmani niji nogo khlaio ba kisa tamo tamo khe khlai bwtwi khe lai rok khol kisa phunukgano hinwi mane tisai tongo ta. Tei lai khe to bisi kaham kwswk kwrwi tang hindi watwi rok kotor rok sini ang to phaio bwle hwnkhe aboni bagwi. Ang do swkang kok sama jak kisa mistake wng thangkha. O wa je kwbai mui bai kholbai kha hinwi saya de, hwnkhe ang wa kwbai mui bai kholbai ya do. Tei kisa wa paltok khika o bai kholwi manliya hinwi ta. Pura bai se thang se hwnkhe ulo. Mane baima to baiya, pura baitwi, baitwi, baitwi hai se wng thang se hwnkhe aboni bagwi ang mo wa no paltok ma khika. Tei kaisa wa o gana o do o bari bisingo wa tongo, hwnkhe o wa bai wngkha kholka ta. Mo bai kholwi manliya pura neheri bwtwi wngkha beldwng beldwng. Mo wa khai to sini o sat rok riya diba, hwnkhe o wa rok kwchar mwchar tamo kokoi mokoi hinkhe kwcharo tana nango hwno bwla, hwnkhe aboni bagwi kwcharo tanjak. Eko no sini tei kaisa wa wngkha paltok khika ta. Ang pok sugui se tongkha wa paltok mani. Hwnkhe yang rokni bo kholnai wa wngkha lai tam hwnani bisi wngkha yakho hwnkhe ba. Teisa ma kholka ta kwbang khlai borok bo phaiglak diba. Parani borok no joto se rwngbaio hwnkhe ba. Nahadi mo lai khe kholmani bwtwi thangkha pura chila phila wng thangbaikha. Kholna bo rwngya ang tini se wngkha lai first time no kholokna da se kha da bai ang kholya kho. Tamo ang cheraino video khlaima bo lori rw sukha sai hamliya. Nahadi tam tam khai bo mangsi phai tongbaisio kaham khai phaiya hai. Lai bo naisik di lai ni obosta bwtwi wng tongkha joto kiching michik kiching michik. Hwnkhe tophano saka je kaham tongmani abo rok le nahai mano bwle hwnkhe aboni bagwi ta. Hwnkhe lai rok bo kholnai ang lai rok kholma phunuknai ta. Hwnkhe finally tabuk khe ang lai rok kholbai yakhon bai manai lai rok, lai rok bo nango bwla. Abo wngwi lai rok kangtham kangbrwi kholnai ta. Hwnkhe mo khai to chini lai rok wngkha tamo hinani o nok ganani lai rok no ta. Kisa haino awa nok chana muchung khe awa nok khlai chai mano hinwi hachwk ni twiwi kai rw phai man ta o lai rok no. Hwnkhe ani lai rok bwswk kholka phunukgano ang tabuk ayang o rungwi tongbai kha ta. Hwnkhe swkang eko tamo hinani swtwi borok bok do, swtwi borok bo bang tlangnai. Mane tini tlangya khwna thangphuru o tlangnai ta. Hwnkhe eko naisik naidi ani lai. Ba hamya mamang se rwmani baksa kaham baksa hamya. Lai bai kholma bai yang ha o poto patap kwlai bai joto tamo hinani busu rok baijak mamang. Hwnkhe eko naisik naidi. Norok ni khe tam khaina bagwi wngkha tongmari. Tam khaina bai khum kholai. Tam mwtai. Tam mwtai na yang sikre. Kokholok bwswk kholkholak. Borok ni se khum kholai nai tini. Tai kholna di kho. Tai. Tai bos. Tai kaisa, tai kaisa tongkho. Naharik, naharik. Koirai bi wngkha bubar. Tongo, tongo, ang nahari wan tongo. Ei, ang liya, ang liya, tai nang liya kha, nigena. Ngan bla supai buko nigena. Ngan, ngan, to. Ngan, ngan. Hai, bo bai kwnwi si chwng, bo bai kwnwi khum kholnani phailaijak do. Soni puja rwna hwnkhe tamjat khum nil colour nangkho, hwnkhe aboni bagwi naisik laio. Hwnkhe nok kholma phungla, nok kholma taro phunukha, hwnkhe. Kuchuk khum ta khai te kusum khum naithok tong bai khe diba. Ga bo, abo ma khai phunukon nil colour nil. O nil no. Ko bahai colour. Tho tho tho. To iko. Nahari mo kaisa iko. Obre? Obo hai khum tongo. Nahari kaisa, tei kaisa uyang naithok no phaila. Tei maya ba. Oko khol sini ta, abo khum khet si. Iko mo kaisa nahari. Mo si pura nil colour. Rohok mobile hok upor haino ina nahari. Kengan bwla se kain tho thala sina se. Ayang, tei kholai. Kholiya, nil colour kisa komla bo. Kubang mano nil colour se. Kor tong nil colour. Ke ke ke, morok bo iko. To bo pura nil colour wng tongkha hok hai. Iko iko. Mo se pura nil colour wng tongkha. Te kubu kubangma. Hor wng tongkha, sanjang tongkha. Mo se bai mobile light le. Morok jori thangkha. Ai ko yang mo khol bai mo. Oro no mangkha ble. Mo se asol nil colour. Soni puja na khe mwtwi nango hinwi waisi bai no sanja wngwi tongkha. Takri kholai tonglai. Ani khum kholai hinwi riko. Twi nai bosi. Na yang isla. Bahai ma tongkha sanja o khum kholai sagra de. Yang sagra de himo se. Khum kholai bahai ma tongkha aram nangkha tini. Ha? Kaitha thalai sinai na. Tai nang dia. Koi phol bai dail mungsa songnai. Koi phol joto de rwbai mo. Ha? Joto de rwbai ne. Ang kharbai la moro. Koi phol dail bai songnai. Tai ang mwtai nok bo. Iko lepajak ri rok kai singya kho do. Chini nogo rwba phunukma kha ta, buini nogo rwma bwswk phunukmaya. Ani mobile hamya sijak ya iko. Wa kongbwrwi kai oro o ri swng rwna wngkha na. Ani mobile hamya kaham khe phunukmaya norok. Soni bachali pori o. Chini para soni puja wngkha borok mang pori o. Swkang ordek pori paikha. Kete khna rwo. নীলবসন কৃষ্ণ তিলক আমারও যে দিবে, মাছ আর মাছ করে সংগ্রহ করিবে কৃষ্ণ বর্ণ ঘট চাই করিতে স্থাপন, পঞ্চজাতি ফুল ফলে করিব অর্চন। পূজায় বিধান যত কহিলাম সার, ভক্তি প্রধান তারও কি কহিব আর। ভক্তি করি যেবা করে আমার পূজন, ক্ষণমাত্র হয় তার দুঃখ বিমোচন। পূজা শেষে করিবেক আমার প্রণাম নবগ্রহ। Iko chini nogo tini khai soni puja takhum bai rwo do emne khai hwnkhe iko tok masa nahaka hwnkhe tai yang khai iko mui swlam bai tonglaio yang masa bono ma khai takhum kai twi kutung bai se wngkha nako iko kaka song khlai tongkha tei ulo songpuro phunukgwi tongkha. Ike nai sinai de bwtwi khe khok. Tini soni puja rwo ba kisa chini borok ba nugo phunuk eba nwng moto sai mannai no aboni gwnwi ang khe tok khok koi kwrwi aboni gwnwi phunugo tai ko. Chini khe mwtai khogwi nwnglai eko baksa khe khokjak se. Eko mono khokmani hwn tong twksi pungwi twksi pungwi thangkha. Eko borok bo phaijak prosad prosad sapiklai tonglaio. Besi to kunu kwrwi chini mwtai prosad baglai tonglaio takhai. Wngnai khe to bisongo tei kaki song masa. Tamni prosad wngkoni asimo romphini. Hey, tamo borok bwswk bangkha nai di, borok bisi bangya emne to. Kosong kosong bisi de to ani phone hamya nungnai. Iko tok bahan bai chakmura mungsa. Hwnkhe tei yang khai iko takhum bahan wngkha ya kosong ya kwtal. Tok bahan si songwi tongkho. Yang khai tongla. Chakini ko chakini chakini. Moyo hor belai belai thai hwnkhe pura karai hor brum brum wngkha. Hwnkhe tabuk khai to mai mui rok boklai akon bai wngkha boklaiwi chalai tonglaio ta. O kaka song mamang mangnwi hwnkhe ang yang o mai rok swkang bokha abo khai to phunuk manliya. Nono video khlainai se kwrwi hwnkhe ba hwnkhe beleso rok bakha hwnkhe mui rok haino kisa misa bokha ta hwnkhe mo khai to tok bahan bai. Go takhum bahan kwrwi da baglaio hwnkhe mo khai da ani buphang rokni bihik ta hwnkhe naisingbai di tei o yang sab sab o yang baksa mai chakha baksa mai chaya hwnkhe khwna phungo malai teisa jotono phung kaham hwnkhe naisingbai di miya chwng soni puja riya diba hwnkhe aboni tamo hwnani watwi nobar bo phaikha do kisa misa abono hwnwi mo. Kari patta bo waisa rokoma hai se wng tong sio hwnkhe ang to yang basa phaina bwla aboni hwnwi thik khai ma muliya. Hwnkhe eko belai kangtham twi phaikha ta kisa chai nungya hinwi. Mane kwchwrang kwchwrang khe thop thop bo manwi jesa bo. Hwnkhe miya je swtwi phunukya da ang miya sarigo lai khol phuru o. Hwnkhe eko swtwi borok bo ang basa o thangwi godok khlai chana hinwi tongo. Hwnkhe yang rogo tai tamo tamo tong naigra nakho hinwi yang o thangwi tong ta. Mok kholmani do, mok hai pura por khasi wngkhana, pura mwnam bahai wngwi tongkha. Swtwi bwlaiya no ta, hwnkhe abono gwnwino mwnam wngwi ko kaisa, hwnkhe tabuk yango thangwi naima bo, o tei kaisa bo do, o tei kaisa kholma bo, omo por khano wngkhana, mwnam mwnam wngwi tongo, hwnkhe abono gwnwi ang bo swtwi borok bo kaisa no twi phaisio, tai tuliya ta, hwnkhe yang chwngto chanai kom ya diba, mangnwi maktham chanai ba bwswk nang ba, hwnkhe abono gwnwi kaisa no twi phaisio. Hwnkhe gudok chana hwnkhe to khamka to nangnai no, khamka ni jora, hwnkhe muya, khamka, hwnkhe swtwi bwlai, hwnkhe tai tamo se mo, thebong bwchwlwi khlai gudok hai chakhai bwswk thok ba. Watwi bo kisa misa kwlaijak, hwnkhe yango taisa gudok bo waisa bai no kothok khe khlaijak hwnkhe. Takhai to nogo phaikhe bo kisa mwkhwtwng rok thumwi twlangano hinwi sejna bwlai bo mwchaya balok kha ta wngkha sejna bwlai kholwi iko tongkha ta sunu bai khoroknwi ani cherai bai khoroknwi. Yang khai to chwng mai awas de hin tamo hin abo khlaina kok ali sarjak. Abo se watwi phaimani bwtwi bangno saimaliya. Ang o belai se khangna bo thanai. Hwnkhe iko chini belai bari belai sota der sogo hwno. Hwnkhe abo se ang bo phungo manwi rok hubai akhon bai wngkojakliya ta khakjakliya belai so. Hwnkhe abo se waisa bai tukui musui se muitu manwi rwo yang sejna bwlai khola phai phuru o. Hwnkhe bo tukujak musujak haino kinar ni phano kisa kisa khagwi twlangano hinwi. Manwi bo tujakya, bag bo tujakya. Hwnkhe o sini yango mil nokni tin bai se twlangwi thangsio ang bo. Hwnkhe haino kisa misa khaka ta. Hwnkhe chini belai so bari rok bwswk torwi iko naisik naidi. Bisi to bangya, tophano bisi nangya bwla belai so rok. Kisa khe misa buphang khaino bwswk chanani. Iko ang tino tubu hinwi saya da. Iko naisik tino mwswkno tubu sio. Yang bo thana thana mang dolai tongma khe hwnkhe. Hwnkhe ani cheraini bo to art tongo, master tongo, hwnkhe abono gwnwi ma dolaio ta. Hwnkhe iko ani sejna bwlai mwswk, hwnkhe tei khamka rok bo tongo oro o. Iko khamka, hwnkhe tei iko tamo hwnwi kari patta, swtwi bwlai, iko mwswk twlangmai tang. Hwnkhe tini bai aswkno wng siwano tei kwtal vlog.